Itu tadi adalah suara klakson double frekuensi dari Hella seperti ini ya bang. Klakson terbarunya Hella dengan tipe Hella Fury TI-14. Klakson ini benar-benar stereo karena memiliki dual frekuensi berbeda antara kiri dan kanan. Makanya hasil suaranya sangat merdu layaknya klakson trompet yang harganya mahal. Mau dipasang pada motor bisa, pasang pada mobil juga bisa. Yang jelas ini sangat recommended banget untuk suaranya. Pasti kalian kepo sama harganya ya bang, tenang saja ini sangat terjangkau.